Hello, hello, nan dam ṭha hna maw? April ni 18 zanglei thawngchimnak kan tong ṭhan hna. Tuzanlei he aa thawngpang tam ka van chim lai lo. Ka chim deuh, ka van chim deuh dingmi cu thawngpang fianter deuh a si lai. Kawlram chung a cangmi ngaingai kha ka, ka van fianter lai lo. Atu lio online chung i biavaivuan a ummi pawl le thawngpang dik lo an phuanzarmi le an langhtermi pawl kha tuzang lei ah fianternak ka van tuah lai. Tuzing zong ah kha tlawmpal ka van fianter cang ko nain tuzang lei cu mah bantuk fianter deuh kha a hau. Mipi nih thil dik le biafian hin nan theih a hau ka ti caah tam deuh ka van fianter lai. Ka chim tawn bantuk in thawngpang sung kan luh hlan ah kan YouTube channel kha Subscribe tuah rih lomi na si ahcun subscribe tuah ve ding kan sawm hna. Zeiruang dah YouTube channel subscribe tuah na kan sawm hna ti ahcun Laiholh in thawngpang theih na duh ve sual ahcun thawngpang kan chim peng. Zing he zanlei he kan i manh caan ah mipi sinah Chinram kong, Kawlram kong, hmundang kaa dang thawngpang Laimi nih theih awk tlakmi le theih a herhmi, hngalh a herhmi pawl kha kan langhter peng caah tuzan lei zong Thawngpang theih a duh pengmi le Laiholh tein thawngpang ngaih a duh pengmi na si ahcun kan YouTube channel subscribe tuah ve timi kha biahmaiṭhi phuan chim ka van duh. Tuzang lei kan ruah dingpi hi pakhatnak ah CC operation le dirhmun le CB nih tah operation an kalpi ve maw timi pawl kha hrifiannak ka van tuah te lai. Cun tuzingka Online chung i a lar ngaimi tuzing zong ka van chim cangmi CNFA nih Tongzang ah anmah unau lila an kah thah, an thah hna timi BBC, BBC News US zong nih an hmanmi UK zong nih an hmanmi BBC News nih a langhter. BBC News nih a chim timi kha fianternak ka van tuah lai. BBC News nih a chim tak maw? BBC channel ah um maw? BBC YouTube, YouTube ah um maw? Timi kha ka van langhter lai. Ziaze ban a um lo cu zeitin dah mah bantuk video kha chuak khawh timi kha ka van langhter lai i fianternak ka van tuah lai. Tuchun ah ṭha deuh research kan tuah i keimah kaa timtuah ning le leng i a dang lei zong nan ka bawmh. Thil sining tete kan van hlat tikah Khakha ZRA Zomi media le thawngzam cheukhat le Falam media pawl nih online chungah CNFA a sualnak le palnak pawl BBC News nih a langhter a chim timi pawl kha thawngpang dik lo a si. Thawngpang a dik lo si thawngpang dik lo si zeitin na ti ngam timi kha biahalnak um men lai khakha tanglei ka van langhter te lai. Cun a pa A dang ka van langhter theh dingmi cu Doctor Hmun Thang, Doctor, Doctor Hmu Thang inn pawl an tinpiak kong le Doctor Hmun, Hmun Thang he Min Aung Hlaing he zeiruang dah pehtlaihnak kha tuah hna, zeiruang dah si hna timi zong kha keimah ka hmuh ning tlawmpal ka van chim chih te lai i cun a dang zong a donghnak ah Mandalay Amarapura siang Siangkhuapi le Phio Oleng khuapi ah lihnihnak a chuak timi pawl zong kha kan langhter te lai i zei bantuk dirhmun dah a si, zeitluk dah ṭhawn timi zong ka van fianter te lai. Okay, a si ahcun pakhatnak ah CC operation hi nai Kalay le Gangaw karlak ah sakhan an lak thar hnu in chikkhat te an thaw van i chuah ta i an i din ta. Atu tiang ah sakhan a tlawm bik panga an lak cang. CC nih nan theih bantuk in panga an lak cang i sakhan panga an lak chungah Hriamnam tampi zong an lak. Nai cun KKG operation ti ko nain kan ti ko nain khin operation a lu le a hruaitu hna cu CNA khi si thotho. CNA khi si. CNA nih a hruaimi hna le CNA hruainak tang i ral an tukmi le an domi si. CDF Thantlang, Hakha hei ti CDF dangdang Chinland Council aa telmi le cun Kawlrawn atu Kale Kawlrawn lei i Hriamtlai phu dang zong nih an bawmmi hna le hmunkhat ah ral an do ṭimi kha si. Cheukhat nih CNA bai na tel lo timi pawl kha aa dik lomi a si. CNA zong na tel dih. CC ralkap hmunkhat ah ral an do ṭi timi ka chim ka van duh i CC operation atu an kalpi cuahmah a si i a dir rih lo. Atu in Kale le Gangaw karlak hin sakhan pahnih a tang i mah sakhan pahnih zeitindah kan lak lai? Zeitindah teinak kan hmu kho lai? Kan mipi sinin chaw le va kan hmuhmi zeitindah mipi an lungdamnak ding ca lai nan nuamnak ding caah kan langhter khawh ve lai tiah nunnak pakhat i put in timhtuahnak na ngei cuahmah lio a si i a rauh hlan ah. Kalay le Gangaw karlak CC operation a dih lai tiah ka ruah i mipi pehzul tein dirkam hna usih law support hna usih law chaw le va in dirkam ko hna usih. A hlei in Kalay le a ummi mipi nan cawnglawmnak tampi kan ngei. Kan ralkap mipi ralkap hna nan si khawh tawk tein nan ra zohkhenh hna i nan ra dirkamh hna. Eidin tirawl ah siseh a dangdang ah hawi hngar lo tein buainak ngei lo tein atu tiang nan zohkhenh hna i nan dirkamh hna timi kan theih tikah hmunkip kaa kip ummi Chin mipi kan dihlak nan dihlak cawnglawmnak tampi kan ngei. Kalay Kabaw operation an kalpimi CC ralkap ca ṭuanvo ngeitu nan dihlak cung upatnak kan pek hna i a tang rihmi zong ah pehzul tein ra kan ṭanpiak ko law ra kan dirkamh ko u. Nanmah hmunhma si tikah nanmah ṭangvuan si timi zong kha chimchih ka duh i a a lenglei in KKG operation ca herhmi hriamnam siseh a dangdang zong rian ngeitu hna nan si khawh tawk te na zuam i tangka zong fundraising zong kawl cuahmah lio si. Na lung ra dong hlah seh, na ngaih ra chia hlah seh, Pathian tu bochan hna usih law kan operation zong hi a rauh hlan ah a dih ko lai timi zong kha chimchih ka van duh. Pahnih te lawng a tang cang timi zong kha CC operation kong he pehtlai in chimchih ka duh i a rauh hlan ah operation thok ṭhan lai i a tangmi sakhan pahnih zong an nam ṭhan lai timi kha tuzan ah mipi sinah CC operation kong he pehtlai in update tlawmpal ka van pek khawhmi hna a si. A pahnihnak ah CB AB kan ti lai maw CB or CB ti ko seh CB operation hi lo seh ai din ve. Falam an lak in kha tu ah thawngpang ka theih ning ahcun Tidim operation hin timtuahnak an ngei cuahmah tiah ka theih i Tidim hi CC nih maw an kah lai CB nih timi cu keimah nih cu official tein ka thei lo. Cheukhat nih CC nan kah lai an ti, cheukhat nih CB nan kah lai an ti. Zei paoh zei phu paoh nih khi va kap ko hna seh ka cu Myo Hlang ka teinak ding sia kha cu a pawi lem lo. E ka van chim duhmi cu Falam an lak i tu tiang CB zong nih operation an kalpi ve rih lo. An thaw an van i chuah cuahmah lio si. CC an si ah CB an si ah an i din lio a si timi kha van chim chih ka duh i Hakha zong an kap la lo i bai nge ti online chung leng Hakha zong an kap ko lai ro hlan ah. Timtuah an ngei khuapi pakhat kah ding cu saupi timtuah an ngei ve hau i hriamnam zong an zel a hau i ralkap zong training ṭha tein an ngei ta hau. Hakha kahnak ding ah hin timtuah an ngei cuahmah lio a si. Online chung Hakha kan kap la lo an ti bai ngia zeitindah si timi ti ka halmi pawl khan tampi nan um. Asinain Hakha zong kap te ko lai. Cun CB zong nih operation rauh hlan an kalpi ve ṭheo lai tiah ka ruah i zeisipoah CB operation lawlaw seh na din timi kha chim ka van duh. Asinain mah thil pakhat van langhter ka duhmi cu CC le CB hi atu ning tein an kal ko ahcun kam hnih karlak ah buaibainak hi a chuak ngai te lai ti ka ruah. Atu CB CB tang CB hi a ṭangṭi hi atu ah ṭangṭi phu group cu an si lo nain a ṭangṭi phu hna hi phu 18 hrawng an si ve cang tu ah. Na Falam operation a kalpi mi zong kha phu 18 hrawng an si ve cang. Cun AA a tel chih mah ah khan CB lei zong hi atu ah thazaang a van ṭhawng ngai cang. I chim ka van duhmi cu hmailei ah CB le CC karlak ah hin buainak van chuak sual seh law CB lei i atu ah operation a kal ve mi le a ṭang ve mi hna hi CB atu ning te an ṭan i an kalpi ve ko ahcun an tam ve lai. CC zong an tam ve lai caah Chinram chungah hin buainak hi kaupi a chuak sual a chuak sual lai timi phan a um ngaingai. Mah kong he pehtlai NUG na tawlrel kho ti lam tawlrel kho ti lo timi cu ka thei lo. Keimah nih cun mah mah thluk tiang cu ka phan lo i NUG cozah hruaitu hna zong sihna seh cun online chung in kan pale nih kan pu le kan tila cu Vaurawng ah siseh Chinlong media ah siseh interview an tuah hna tiang mah zong rak kan halpiak hna seh ti ka duh ngai. A ruang cu van tuak lo ma thil hna sawsawh si ti lo. Falam operation ah CC, CB lei aa telmi hriamtlai phu phu 17 an si. Phu 17 nih an bawmh hna. ACC zong hi phu 18 an si chim duhmi cu phu 17 atu CCB le CC karlak hi mah atu ning te thil a kal ahcun hmailei ah buainak va chuak taktak seh law CB le tampi an ṭang te lai. Local PDF sinah seh local hriamtlai phu zong cun CC lei ah tampi an ṭang te lai. CB le A lawng hin ti awk an ṭha ti lo. Ka van chim duh cu mah kong he pehtlai in buainak hna fak tuk a chuah sual ahcun mipi a buai ngai te lai tiah ka ruah i zeisi poah thlacam cio hna usih law CB phu e CC phu e ti pawl i buainak a chuahnak hna lo kan umnak cio tu in Pathian sin thlacam hna usih law Pathian a ṭha bik in khua a kan khampiak lai i lam a kan hruai ko lai tiah keimah le keimah cu ka ruah ko. Zeisi poah thlacamtu daithlang hna lo usih law kan Chin hriamtlai phu kam hning karlak ah lungrualnak a um i a hlei in CB nih Rakhan A zong hnu an chit ṭhan i a kan Chin unau taktak cu Chinland Council a si. Chinland Council he kan ṭangṭi lai i ṭhutden i cu loin federal democracy kan hmuh te kan hmuh tik Tu ah teinak Chinram ah teinak puanzar kan zar tikah aa herh ning in rian cu kan ṭuan ṭhan te ko lai timi lungthin tu ngei i keimah nangmah timi lungthin ngei loin nangmah phu keimah phu timi lungthin rak kan ngei piak hlah law dawtnak te he nan mipi zawnruah bu tein kar rak kan hlan piak un timi zong kha tuzaan lei ah van chim chih ka duhmi a si. Thin cu a phah ngaingai ko. A ruang cu khua hin tampi ruat a hau. Kei cu Karong ah tam ngai a kal a ummi ka si. A ummi ka si tikah aw CC dirhmun le CB dirhmun a thei ngaimi ka si ve tikah mah bantuk thil tete hi a can sual ahcun mipi caah harnak a kan petu thil pakhat a chuak khomi si caah thlacam zong daithlang hna hlah usih law kan umnak cio tu in daithlang lo tiang thlacam hna usih timi zong kha chimchih ka van duhmi a si. Okay, atu ni a pahnihnak ahcun Atu online chungah a lar ngaimi tuchun mipi lungthin a buaiter ngaimi tuzing YouTube zong ah tlawmpal ka van chim cang i tuzaan le fianter ṭhan ka duhmi cu ZRA lei maw an si Brotherhood lei tim cu ka thei lo. AI timi hmang in video an edit. Zei video dah a si ti ahcun CNFA nih anmah unau an tha i an kaa tha timi kha online chungah an langhter. Video an kaa tha lio kha Mirang pawl bia an chimter hna. A chimtu hna kha BBC News ah ṭuanvo ngeitu an si timi pi sinah an langhter. Ka zawn ah chim ka van duhmi cu AI an hmang timi kha si. AI sullam cu Artificial Intelligence timi si. Artificial Artificial Intelligence timi si. Artificial Intelligence timi cu Video khi duhpoh in chuak kho a si. Tahchunh ah nangmah na holh lomi pi khi nangmah holhter. Cun minung pakhat nih bia a chim lai i a chimnak zawn te kha tahchunh ah Mirang pa nih Mirang pa nih zei ka ti lai a dang thawngpang chimmi khi Lai thawngpang, Chinram thawngpang, Kawlram thawngpang chimter khawh a si. Video edit khawh a si. Mah kha AI timi kha CB lei maw an si zeidah lei si timi cu ka thei lo. An hmang i online chungah an post mi le an langhtermi si. Thawngpang tik a si lo. Mah kong he pehtlai in BBC News nih a chim taktak in chim tak lo ti na thei na duh ahcun go to YouTube. YouTube ah lut law YouTube ah khan BBC nih BBC News nih Chin State kong a chimmi a um maw? CNFA kong a chimmi a um maw? A thar in 2024 and 2025 tiang atu tiang April ni 18 tiang ah hin BBC News nih Chin Chinram kong le Chin CNF sualnak palnak a phuanmi um maw timi nangmah nih Google ah search Google ah siseh YouTube ah siseh va zoh u law nan thei lai. A um lo. Ṭha tein research kan tuah. Ka zoh dih. Ka hmu lo keimah nih cun. E zeidah ka zawn ha van langhter ka duh timi ah ka duh ka duh timi cu tuzing ah video CNFA nih an unau an tha hna timi an langhtermi kha AI an hmang. AI timi cu ka chim cang bantukin artificial intelligence timi si. Artificial intelligence video edit nak an hmanmi si. Tahchunhnak ah video nan zoh tawn i tlangcung hna an kai khi mu. Vanlawng cung hna an zuang. Mah pawl khi After Effects si lo sile a dangdang atu artificial pawl nih an hmanmi si. A si lomi khi inn chungah a cang komi khi ramtang hna an canter. Ti inn chung an zuan komi khi van ramtang i vanlawng cungpi hna an zuangter hna. Mah bantuk khi an hmanmi si. Khi After Effect ti si. Editing ah khi a dang cio. E chim ka van duh cu atu artificial timi intelligence an hman timi zeiruang na chim khawh ti ahcun BBC News ah pakhat hna um lo. Tuzing bia ZRA pawl le Falam media le CC a dotu le fuatu le CNF a dotu hna le a fuatu hna nih an tarmi video kha The Chinland Information page zong ka tar ko kha. E Solomon Thang Ding CNFA ralbawi zong an tar i an langhter ko kha. Kha vialte kha lilung te a si. Mipi nih ra zum hlah u timi kha tuzang lei ah mipi sinah chim ka van duh i mah kong he pehtlai in tuzan The Chinland Information page tu ah fiang deuh te mipi sinah langhter khawh le hrihhriah khawh tu ka van i zuam te lai i mah video nih khan nan lung in buaiter te in buaiter te hna hlah in buaiter ti hna hlah seh. A dik lomi a si. Mah kong he pehtlai in kan pu le nih a herh ning in ṭuanvo an ra lak cang i pehtlaihnak ramdang lei he an ngei cang. Mah video kha chuah a sau tuk cang. E a thar in edit an tuah i Mirang Mirang holh an chimtermi hna Mirang news an phuantermi le edit artificial intelligence AI hmang in edit an tuah chommi si timi kha tuzan lei ah mipi sinah chim ka van duhmi an si. Amah media fake media li thawngpang lawng te thanmi amah tangka hmuhnak ding caah pawcawmnak ding caah pawpuannak ding ca lawngah lawngte mipi sinah thawng a thanmi pawl nih edit an tuahmi le mipi sinah an langhtermi si timi kha tuzang lei ah van langhter ka duhmi a si mu. Okay. Asiahcun a pathumnak ah Doctor Hmu Thang Mah hin ka chim lai ka ti nain ka chim bal lo caah tuzang le lung ah ka langhter. Mah thawng he a lennak ca sau ngai cang nain tuzang le ka langhter kha nang ka theithiam lai maw? Doctor Hmu Thang he cu hlan ah cun Thantlang mipi le Thantlang peng le Chinram ah cun a min thang vemi pakhat si. Doctor pakhat cu a si ve bantukin Chin mipi cungah dawtnak rak ngei ngaingai. Myo Hlan nih aana van ti ning kha cheukhat nih an chim ning cu lungfah a ngei caah Myo Hlan sinah rian ṭuan. NLD party phun ah khan hruaitu ding ah ra si rua an chim dan i. Asinain an ra hlen caah a lungfak i Myo Hlan kut ah rian ṭuan timi kha thawngpang ka theih. Cheukhat nih cun amah duh caah dothlennak a tel a duh lo i Amah miknak caah Myo Hlan sinah rianṭuan timi tete zong kha thawngpang kan theih. I zei paoh va si ko sehlaw Thantlang CDF le Hakha CDF nih Thantlang area chungah siseh, cun Thantlang Hakha area, Hakha peng, Thantlang peng area Doctor Hmu Thang nih a ngeimi inn le lo vialte cu inn le lo lawng si lo a ngeimi thilri vialte cu lawlaw seh an tin i mipi kut ah an chiah timi kha thawngpang kan theih. Mah bantuk thil an tuahmi a ṭha ngai ka ti. A ruang cu zei bantuk i background hmanh si sehlaw zeitluk in mipi zong damnak rak kan pe ko sehlaw a ngei a ngaihchiat ruang le a thinhun ruangah Min Aung Hlaing a ṭanmi zong cu va si ko seh. Asinain amah ruangah zeitluk in dah Hakha Thantlang, Thantlang khua chung a kang i Min Aung Hlaing zong nih minṭhatnak a pek kha. Chim duhmi cu Min Aung Hlaing caah hin Doctor Hmun Thang nih hin biatak tein rian a ṭuan i Thantlang khua chung bom thlaknak le thil dangdang vialte ah hin Doctor Hmun Thang hi ai tel timi kha a fiang. I zei si poah ah a sualnak cu mi Chin mipi nih ngaihthiam awk a ṭha lo i a inn le lo zong an chutmi he CDF nih an chumi he an pal lo timi kha chim ka van duh i cu hlan i a ngaihchiat ruang le lungfah ruangah Min Aung Hlaing nih an ṭangṭi kha cu thil dang a si. Kan dothlennak he pehtlai lo. Ka cu midang he buainak a si kan dothlennak he pehtlai lo. E cheukhat nih nan thiamter ngai i Doctor Hmun Thang Hmun Thang a ngei a chuahnak kan kawl awk si lo. A ruang cu mah bantuk hlennak ra tawn caah Min Aung Hlaing nan pehtlai ti minung nih free will kan nei dih mah tu duhthimnak le duh choice kan ngei dih. Mah bantuk i cheukhat nih an hlen zongah Chin mipi dihlak nih kan hlengmi si lo. Amah duhthimnak le amah miaknak kawl in Min Aung Hlaing nih rian ṭuanṭimi rian an ṭuanṭimi si ko caah khan Doctor Hmun Thang he a palh lo bai nge timi bia chim hmangmi pawl zong nih khan ra thei cang law ra hngal cang u. Tuta CC ralkap hna nih a umnak hmunhma le a inn vialte an chuhmi vialte le an tinhmi vialte he a ṭha tukmi si timi kha hmailei ah hruaitu tampi zong nih an tuah ngam lo dingmi thil le an a cawn ngam ve lo dingmi si. Misual he ṭanṭi cu zeitluk dah ṭihnun timi kha an fian cio nak ding lam pakhat a si timi zong kha van chim chih ka duh. Okay. A si ahcun a pathumnak ah Mandalay, Amarapura, Shan khuapi le Myo Phyo Oo Lung khuapi ah lihninnak a chuak timi kha thawngpang kan theih. Mah kong he pehtlai in a tanglei ah an van langhter ning khan mipi sinah ka van langhter lai. Mandalay ramṭheng Mandalay khuapi pawng hawi in 1.6 4.6 thazaang a ṭhawngmi lihninnak a chuak i Mandalay, Amarapura, Shan khuapi le Myo Oo Luing khuapi ahcun aa hngal ngai tiah sac khuacaan zohnak zung nih a thanh. Chun April ni 17 ah cangmi si cang nain tuchun ah thawngpang kan lak kho ca maw? April nang ka theithiam lai. April ni 17 chun hnu suimilam 11 le minute 2 ah Mandalay khuapi Panthaye khuapi nitlak thlanglei meng hnih hrawng a hlatnak ah 4.6 thazaang lihninnak a chuak ruangah Mandalay khuapi ah cun lihnin ning a hngal ngai i tualchung mi thinphang thlalau in an um tiah theih a si. Li a hnin ning a hngal ngai, fak ngai in a hnin. A caan belte a sau lo i a hnin ngai. A caan lebang cu sau sehlaw a tlu dingmi tlakrawh in pawl a cim dih hna, tiah Mandalay khuapi a ummi tualchung mi pakhat nih a chim. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Amarapura peng Shahan khuapi le Pyo Oo Lue khuapi zongah fak ngai in li a hnin ti kha thawngpang kan theih. E zeidah ka zawn chim ka van duh ti ahcun atu Kawlrampi lihninnak hi a dai thlu rih lo i hnangam tuk in um awk kan ṭha rih lo. Zeitik ah dah a dai te lai, zeiti dah dah him te lai, kan him te lai timi kan hngalh lo caah ralring te kan um a hau. Cu lawng lihnin lawng si loin cunglei jet fighter nih bom a thlak peng. Zeitindah kan venhim lai? Zeitindah kan ṭhutdir lai timi cu mipi mihrut hmah kan si lo caah fimkhur te um hna usih law ṭhutdir cia thiam hna usih timi kha tuzang lei chim ka van duhmi si. Okay, tuzang lei kan chim kan ruah khomi cu mai vial siseh law thawngpang thar tete a um ahcun zinglei tu ah than khawh tu ka zuam ṭhan te lai. Atu tiang kan YouTube channel thazaang ka petu nan dihlak conglawmhnak tampi ka ngei i subscribe ka tuahpiaktu nan dihlak conglawmhnak tampi kan ngei. God bless you all up here.